mga anak mo nagagawa, no? Si Jasper kasi napaka-sutil. Oh, wag daw. Sira daw. Jasper, sutil! Wag kasi, wag. Sutil kasi ni Jasper eh. Yun o, ayan, binanatan. Ayan, sutil kasi. O, ayan, pagkatapos mag-away, naglalambingan na. O, sinusuklay ni Jasper si Jasper. O. Oy, bait. Suklay niya si pati niya. Ikaw naman, Jasper. Suklay mo si Jasper. Kauman. O, kauman. Suklay mo, Jasper. Dali. Dali, baby Jo. Suklay mo si Jasper. Yan, oh, suklay niya si pati niya. Putol. Ah, sira na.